Ассаламу аьлайкум, ххирал магьарулал. Ассаламу аьлайкум, ахӀирти дарганти. Ассаламу аьлайкум, аявлу къурдашлар. Салам ххирасса, Лакрал агьали. Ассаламу аьлайкум, хӀурматлу зы лезги халкь. Салам, хӀурматлусса Лакрал агьали. Ххинну харира, цӀуни цӀакулгу зу щакуна бакьин. Унти жула хьхьичӀ тӀитӀ лайдур ЦӀусса дуккаврил чинавунсса нусру. Мунияту хӀакьину жула передачалин хъамала оьвчарду Дагъустандай цаяла хьхьичӀ мур школалул, ЦӀадурксса Гъумучиял школалул директор Шамилул душ Хадижат ХӀусниевин. Хадижат, цӀана кӀулшив дулаврих тӀалавшиннарду ххишала хъанайдур, къулгъас ххишала хъанайдур. ШколардатӀу чӀятӀурча дакъар каширдуми тӀалавшиннарду биттурдансса? Учительтура харжу мюршиссавуну, миннаягу даву цил кӀанттин дуртун тӀалавдан хъанай бакъар. Ци чаранну лахълай буру школалий, ми тӀалавшиннардацӀун бавкьуну зун? Ну, чаранну цукунсса лакъинссар, цӀанасса чӀумал захӀматну бур, жу дуклаки заманни чӀару школалул гьанжилуй заводру бавцӀуну, шагьрурдай заводру бавцӀуну, шяраваллил кӀанттурдай колхозру чӀарусса бацӀлай бивкӀ хьурча, цӀана хъинну захӀматну бур мигу бакъа. Жун багьлай бур, жула гӀурчӀал нинуппу гьурттубан, гӀурчӀал дуккавривухъ кумакгу бувну, чӀаравгу бавцӀуну. Жун багьай жула школарду бувккусса выпускниктурачӀан кумак баратӀи, хъинну къуммасса хӀурматращал гъан хьуну, шаймур бара учин. Барчаллах къуммасса учин хьунсса, нитти буттахьгу ми жула школарду бувккусса халлилсса выпускниктурахьгу цаллагу, цанналлагу уттигу отказ къабувну, чӀарав къабавцӀусса ишкъав хьунни. Утти цӀана ва гьантрай учин хьурчагу шамма мукь ва гьантрул хьхьичӀ гӀутӀи я жула колхозрал, Гъумучиял колхозрал председатель жула Халид, да, Апразов Халид, тула чулуха шайсса кумак банна, ци аьркинсса руьйбусса школданун ци аьркинну дуруй, стройматериал дуруй, ци дуруй дулуннакуну, му ийсанналгу хъинну дакӀ харидунни укунсса кумак бувну, чӀарав ацӀаннакуну. Мукун багьлай бур цӀана зун цаму чара бакъари. Тигъанну августовский совещаниели агьамсса суалну республикалул бакӀчи каклай я, ялун ххисса кӀулшив дулаврил, гьунар бусса гӀурчӀал щалсса даврил мунил ялу. Жула райондали, Лакрал райондали, цайми районнах буругун, ялун ххисса кӀулшив дулаврил идарартту творчестволул школа хьуннав, магьирулгъурал школа хьундав, спортрал школа хьундав, гьуква бувгьуну бур цайми кӀанттурдай, цайми райондай арцухъ бусса чӀумал. Цукза гьала гьурттуну буссар Гъумучиял школалул дуклаки гӀурчӀу ми шаммагу идаралул давривухъ? Ми шаннагу идаралул давривухъ жул гӀурчӀалдайсса хъинну къуннасса гьуртту шиву. Гьарца шагьрулисса жула республиканский соревнование дикӀу, мероприятие дикӀу лавксса чӀумалгу хъинну чӀявуну цалчин мур кӀану, цалчин мур къабу гьарча призовой кӀанттурдугу бувгьун бучӀайсса жул гӀурчӀру, гьарца кӀанай къуватӀавривухъ, балайравухъ, спортивный мероприятиярттавухъ, гьарзарухъ къуннасса гьуртту шуйдайсса ттул гӀурчӀал. Хъинну жугу разиссару жумма, ми гӀурчӀру мугу бур хъанай жул гӀурчӀан къуммасса воспитательный процесс мунияту хъинну разину бикӀару барчаллагьрай жула гӀурчӀал чӀарав мукунсса кумак бушаврин. Учинчай бур къуммасса барчаллагь жула райондалул хъунаманахьгу Юсуп Гамидовичлухь, мяйжаннугу кӀайксса жула спортивный дикӀу, культурный дикӀу, гьарцаза жул гӀурчӀан укра душаврин. Му бакъагу жула школданийгу дуссар жучӀа хъинну халлилсса цехгу бувну барчаллагь къуммасса учинчай бура жула Нуратдиннухь, мунал жун Куяев Нуратдиннул цала цехрал чувчӀав бакъасса действительныйсса кӀанал кӀа кабинет ккуккуну, хъинну мягьатталну, хъинну къуммасса асар хьунни дакӀнин кӀана ийсаннал кӀай ягу дурну, кӀай инструментру, кӀайгутти жул школданунгу передать бувну кӀа, адиминал цащава шайсса хӀарачат бувну кӀай жул гӀурчӀан му давугу лахьхьиндай. Хъинну ххуйсса дарсругу дишайсса кӀанал жул ювелирный. Мунияту да хӀакьинусса кьини жул чӀумал традиционное обучение дусса чӀумал школдания знание дусса, кӀулши дусса гӀурчӀру ита бакьирча. Гьашину цӀанасса, современныйсса чӀумал ита бакьин багьлай бур, знание луцӀун, оьрмулун буххай хту, уже давудан кӀулсса канил пишабусса оьрчӀру. Хъинну захӀматсса чӀунну дуркӀунтӀи, оьрчӀру багьлай бур воспитать бан хӀакьину, не просто знание дуллуну, но ещё ва укунсса иширу, можно сказать, ну, выживать хьуншайсса чӀун дур. Мунету канил пишалущал оьрчӀру ита кьирча, ганаща хъанай бур дарс лаххурицӀун, институтру дуклакурицӀун. Га цала лувххусса пишалух уругун, цамма уже оьрмулух ачин цала профессиялущал ххуйдизарча га. Мукунсса хъунисса ваци дур цӀана, да, действительно, дирхьуну школданийгу хъуннасса нагрузка учин хьунсар, дуккаву лахьхьин, даву дакъа ми пишартӀугу лахьхьин буну, оьрчӀан просто воспитаниегу дулун дур, чтоб цала цуьппа уже школдания буккай хту, чтоб миннаща хъанай бикӀан, уже цала ххуллу цала лакъин. Мунету харжру чӀивиши бунугу хъинну хъунмасса, харжирахгу къабуругуну, хъинну хъунмасса захӀмат жул учительтуралгу бай, оьрчӀан олимпиадалин бикӀу хӀадур бан, цала жула школданул лажин кӀалашуйдан, и действительно, ина тӀийкун жул школданул АцӀнаймаьрку шинал хъанахъисса 400-лийзувира шин. Самая яла хьхьичӀа-хьхьичӀ бусса Дагъусттаннай школа Гъумучиял школа бур. Хъинну чӀявусса халлилсса учёныйтал, доктора наук буксар кӀа школданийту по всему, щала дунияллих бур цӀана, жулми школа хъуртал бусса ийсантал, учёныйталгу хьуну, политический деятельталгу хьуну, хъинну халлилсса ийсантал ита бувкьусса школа рикӀа. Мунету, да. Мунету жул ялунчӀил ми жула щала дунияллих буксса жула выпускникталгу бувтӀуну, данчӀай бур ххуйсса школданул 400-лийзувира шин хьусса кьини. Мунету хъунаманал жула республиканул хъунаманал тӀийкун хъинну хъуннасса внимание цӀана уделить дан багьлай бур жула, действительно, дополнительное образование учай мува. Да, ялун ххисса кӀулшиву дулун багьлай бур цӀанасса чӀумал. Республикалул бакӀчинал ялугу 40-гунди гьунар усса гьорчӀу ялулли чин бавриву. Ми олимпиадартӀисса гьурттушиндар дахлум индан, миндик барчаллагьу чин, миндал лекьсса кьимат бищун. Мукунсса каширду школалу чӀа дикӀантӀиссири? Хъуна манал хъун байсса гъайра минна вукъал ищанширу. Хъуна манал лахьхьу увкунни, олимпиадали республиканскийли, бахъа всесоюзный олимпиадали кӀану цалчинмур бувгьусса гӀорчӀангу учительнангу 45 000 къуруш ганангу дулуннисса, га хӀадур усса муаллимнангу га гӀорчӀангу дулунниссар увкунни. Просто укунма призовой мест, кӀану бувгьусса гӀорчӀан 40 000 къуруш. Мукунма увкунни вацибу 40-глай ияга, хъанай бухьурча чӀарав бувцӀуну, шяраваллил кӀанайгу райондалул кӀикку, хъуни миннал цала шайсса, цала ишрах бурувгун шайсса, кашилух да бурувгун, цала шайсса кумак, поощрение даратӀи зула-зула кӀанай, зула шярава. Мунету хъинну барчаллагьрай бур учительтал лахьхьу, учитель года хьхьусса учительнан квартира подарить бунни. И увкунни хъинну харихьунсса мяжаннугу да, хъинну разину бай жул гана педагогический сообществогу. Уже мукунсса внимание жундуллай, харжру мюршисса бунугу, хӀакьинуссаккан цинаннан чӀалай бур учительнал, лавай гьазбан бур учительначансса уважение, хӀурмат уже гьазбан багьлай бур. Мунету нагу бикӀара жула нитти буттахь арцулчулуха кумак къабарчагуттун гӀяркиннугу бакъар зу арцулчулуха кумак бувнуча, ва школданин бувкӀун каруннах зура цидан шай буруй. Га жу гӀорчӀащал субботник дуллайни бувкӀунмай гӀорчӀащал гӀахӀал бувцӀуну, зугу жул гӀорчӀащал гӀахӀал ва зула къаттакунма жул чӀарав бацӀарча, зул гӀорчӀру дарсру лахьланнисса хъинну раххуйнутӀи. Мунету родительталгу нинуппугу хӀала бувну, школданул кьиматгу лавайбан багьлай бур хӀакьинусса кьини. Ттун мукун нинуппу хӀала бувну, бакъа къахьунсар цамукуццуй жула гӀорчӀру га лакку хьхьорицӀун занаритан миннал гъира. Гъумучиял школалул къатри дур 50 кушиннар дира халкьундал каширда ацӀухдувсса народная стройка учи мунин хъинну духхьуну дур, поллусайки сир буккун бацӀанну дакъар, хъинну духхьуну дур, ялун чӀалачӀингу, вайхсса кабинетругу, ларгсса шинал чӀавахьулту за баххана бувну, бансса ишхьунни зун жула депутат Жафар Абуевлул кумакрацӀух. Цайми давуртту дансса каширду дури, ури кумак бансса, ягу мунил ялу ци пикрилий буру? Тти, да, ттигу цал барчаллагь учин чӀай бур жула депутатнахьгу барчаллагь къуммасакӀи, чӀавахьултту баххана бувнугу маг ас школданул чӀалачӀин ххуйхьуну, классру чаннахьуну, мяжаннугу 52 кушинал бувсса школданул тания мукьах баххана къабувсса чӀавахьултту пюрунну хъинну кӀуккину цӀанну бикӀай вакӀа школача. КӀа бухшуйруцӀун хъинну чансса помещенияртту бур классный. Жун чӀай бур, уттигу на дуклаки заманнай бикӀайссия трудрал кабинет, автоделалул кабинет, цимивагу кабинетру, швейный кабинет. Че тти цӀунил ми гӀорчӀан пишалахьхьин баву школар данна занадитлай занаритаратӀисса политика духьуку, жун мукунсса давуртту дансса помещенияртту бакъа. Мучулухагу захӀмат шуй дур. Тти къуммасса жул надежда дур, ялунчӀилнин жул школа цӀусса банхьувитӀи. Юбилейрайннин гьайбалики. Да, юбилейрайн жул 150 зувира шинхьуннин кӀа школа бувну жу кӀиккун бизарча, ци чӀав цаму пикри цал чӀавбан къабагьансия, хъинну къуммасса барчаллагь жул хъуна манангу Юсуп Гамидовичлун шайсса хӀарачатгу бувну, хъуьруь уклай му школа дузалбансса Иш буллайур, мяжаннугу мунал цала предвыборный кампаниялул чӀумал мунал увкунаттул хъуннасса ваци данниссарна аякъа школардалгу, садикралгу, образованиялулгу. Действительно, цӀусса садикку бунни гъумук дошкольный хъиннуххуйсса, халлирсса училкунссар республикалий, мукунсса цимий садик буркуну КӀиссурттай буккинхьунсса, бухьурчагу бухьунсса Ххюварахва садик. Мява бикӀан бюхъай мукунсса уровеньдалул хъиннуххуйсса садик унни. Хъинну хъунмасса кумак каялувший жулгудай, жул чӀаравгу ацӀай, барчалла хъунмасса. Хъинну чӀарусса ва назий цашинхьунни директорну, гьашину учинхьунссар мушинал лажиндарай, хъинну чӀарусса мероприятиярттухьунни райондалий ттул гӀурчӀан, школданул гӀурчӀан, чисто марцӀну патриотический воспитаниялун хъиннуххуйсса мероприятиярттугу шай, миннух жугу хьуртту шуьдару, кӀагу бурда жул гӀурчӀан, хъунмасса воспитательный процессрусса каялув кумак шу. Яла вайми классирттал дуклаки гӀурчӀан, гъилисса дукри дуллай уже хьунди тамансса шинну. Цукун дурму чулуннайсса къулагъас? Хъуннасса гьакӀсса ххуйсса ххуйну бургай ялув бацӀай, гьакӀ цӀанагу жул гӀурчӀан туршлий кьуя гӀурчӀусса мюршша гӀурчӀур жул дуклайсса, ми гӀурчӀан ах хъунмур переменалий дикӀайссар дукансса дукрагу гъилисса, диялну ххуйну, мучулуха гьакӀсса ххуйсса ургаву къулагъас шу, мунил пикри бан жун бувагу хъабагьай. Хъинну ххуйну разину буссартӀий бурана нинуппугу, цидунугу къадурну хъинну ххуйну ххуйсса гъилисса да полноценныйсса питаниедайсса жул ми мюршисса гӀурчӀан. Ларгсса шинал лицейрал классру Гъумучиял школалий ххивишшуну, лицейра чӀявсса интернатгу Гъумучиял школалий багьлай букунссар цӀана. Да. Интернатрай циксса гӀурчӀу бурми? ЖучӀа интернатру дукӀу буссия 23 гӀурчӀ, шяраваллавату 9-12 класс буккин буксса. Яла кӀикку жул буссия щархъай жула шяраваллавату ва лакрар райондалийту, школданийту архну, яхъанайсса шяраваллаватусса гӀурчӀругу жула, 12, 13. Гьашину даже жучӀа буссия 11, 12 классру дуклайсса мюршисса гӀурчӀру. Хъинну ххуйну дукралул чулуха, дарсирдал чулуха, гьарцазарал чулуха, ганага шаппакунма, хъуни хъанай, яхъанай буссия жул интернатрусса гӀурчӀру. Школьный транспортругу дузал дуллай бур цӀана школарттан. Ми шяравалдавасса гӀурчӀ бучӀайссарий, ягу ми чунбуну гӀяркинсса мероприятиялин буцаву дакъа шаппай шяравалдавун биян баву дакъассарий миндул, интернатгу бухьувкун школалучӀа? Ттул кӀира буссар ца хъунмасса автобус, ца ацӀа гӀурчӀуцайсса кӀива автобус бусса школданул. Му хъунмур автобусрай жу чӀарусса шавкӀрату, тӀулизмату гӀурчӀругу буцуну. Яла кӀа жула шяраву хъунна хьуну дур хъинну шяравалу, архну бур мюршисса гӀурчӀру жул, архну яхъанай бур, гьухъаллал магьлалий. Да, хъинну хъунмасса ххуллу ми мюршисса гӀурчӀран, бяхъхъин кӀинттул, ххуллих цишавуь, цукун бачавуь къакӀулсса паччахь ххуллих гиччалавайнайсса иш бунутӀи, ми гӀурчӀругу буцайсса жу гьарцакьани школданин биянгу байсса шаппай. Яла туну му жун шагьрурдайнгу мероприятиярттайн буцун гьан гӀурчӀру. Яла жула гӀурчӀан экскурсии байссар жу. Муняту му чулухагу хъинну, барчалла хъунмасса жучӀа му транспортрал иш хъинну ххуйну бур. Цими гӀурчӀу чӀаннайур 11 сентябрдани школалин. Миннавагу 11 классравун цими учӀанссар? 11 сентябрдани тти жул всего щала школданин икӀансса 123 гӀурчӀ. Миннаватугу 25 гӀурчӀ учӀаннайур 11 классрун. Садикрава. ЦӀана цӀусса садикку буну дошкольный кӀиккугу хъуннасса хӀадур шиннагу дурну гӀурчӀан, ххуйну бур первый классрун жучӀа уже бучӀай хӀадурсса, буккин чичин букварду, цифрарду кӀулсса гӀурчӀру. Гьишину лаксса шиналгу, гьишинугу ца республикалул дакъагу Арасатнал телевидениелингу бувккун цӀазуму хьунди жула Аида Садыковал. Хъинну гьунар бусса душ дуккорил чулухагу, белай учёрил конкурсир дайгу республикалулла грулийсса мунил, цимиллагу бувгьунни цал чимил кӀантту, къов тӀорил пагьму бусса. Тти билаятрал президентнал кӀунтӀища паспортласунгу насив хьунди мунин, мунегу бусарча, мунезва школа чансса пахрулий бакъа хьунссару мунил цӀания. Хъинну къоммалсса пахрулий буру хъинну ххуйсса душбур, му душнищал цалчин Москвалуй навалуксио Совет Федерациялий микӀива душ буссияттучӀа, ца жула учительница буссар Минажат АхмедовнатӀи ца мунил душбия. И ва Аидагу жу гӀаллугун ми душваран тих вручить дуна орден дуссар цӀана «Созвездие Мужества» тӀисса. Яла жу туну тиха бучӀайхту, жула школдани ххуйсса линейкагу дурну, ми душваран хас дурсса суратругу дусса, тей вручение дуллай, жула лаккуй райондалул хъунаманал вручение дуллай суратру дусса, ххуйсса стендгу дурну дусса, жул мюршисса герой тӀисса. Му душнийту учин хьунсса да хъинну къоммалсса гьунар бусса ххуйсса душбур, дуккоруйгу гьунар бур. Му тти мунил ниттилнину гӀяпабиву бивкӀуну, жу тих буна Москвалуй му душ бувцуну шагьрулин, хъинну хъуннасса гьакӀсса нава буссио бацӀушива, жучӀа интернатгу бур, вила ниттирсигу бабушкал уссугу буртӀи, ниттил-ниттил. НиттичӀан гьанчай буркуну лугун, и хъинну хъуннасса харишуй хьунни, ца четвертьгу гилу дурну, шаммул-чиммул четвертьрай му душ жучӀамма макъунмай бучӀайхту. Учинчай бур ми гьунар дацӀун, му душнищал лугунна тихун, на муних цихвагу увкуссия, на вищал шаппай бучӀайхту, иншааллагь, вил ниттил ниттичӀан бучӀанна, хъинну къоммалсса барчаллагь учин укун ххуйсса душ воспитать бусса. Му душнил учайсса макъ, багьу бизу. ЧӀивисса буна, мунил бизаву щабикӀаву ийсан хъунасса уххайхту ялун бизаву къа увкунма цихва, мукун гӀадат бувну бия му душ хъинну ххуйну, Аллагьнал насуй къабунни жу тих буна му ийсан бивкӀунни гӀяпабаннуцил, гӀяпабанну чинчай бура барчаллагь къоммалсса мукун ххуйсса душ му ниттил-ниттил воспитать бурин. Жула учайссар бикӀайссартӀи, ниттил-ниттил, буттал-ниттил зиябайсса гӀурчӀрутӀи. Мукун хъихъибайссартӀи. Мукун ххуйну воспитать бувну бия му душ, мунил багьу бизу, учайсса макъ му чӀивисса арулчин дуклайсса душнил, мялчин дуклайсса душнил. Вообще зана та кӀанай цукун био, хъинну къоммалсса асар хьуну бивкӀра, учинчива гьарца нитти буттангу, ниттил-нитти къангу му куццуй зула гӀурчӀру хъуни барча хъихъи къабувну, зия къабувну, ми гӀурчӀал зунма яла барчаллагьгу отдачагу дикӀанниссар. Тти ниттининугу дийкӀун, татта щалсса ужагъ цила кянилуллусун, цила къачӀунтӀин, хъуннасса гьивуллусун, къатта бичин бувну бур му. Буссар. ЧӀивисса душ. Да, мукун ми чӀава хьунну, тӀайла бацӀубанну. Амин Аллагь. Жугу шайсса жущава кумаггу бувну, чӀаругу бувцӀуну. Му душ хъинну мунин му ххирану бия му цила ниттилнину. Хъинну дакӀ къаргъуну щаллусса шин, на му ккуккугу учу Аида бургуна, ина гьашинусса бивтун бура. Ну, ялунчӀил на вил каялувшайданниссар, ина гӀяркинсса хъинну ххуйну школагу бувккуну, хъинну му вила ниттил-ниттинчай бивкӀсса куццуйсса ийсан хьун, му иширу навагу шайсса кумаггу бувну, му душнил чӀаругу бацӀанниссар, жул дарсди шайсса муних учительтурангу хъинну ххирассар, му гӀурчӀангу ххирассар, жул Махъсса шинлардий учительтурал кьиматгу ялавай багьну, цала цаму пишалахъхъин шайма, цаму пишалиллаглай школалий личӀлай бур хъинну дакӀцӀисса, хъинну цалла давах ххирасса инсантал. ЧӀявуми михъа тихабишлай бизнес рахун багьлагьисса чӀумал ина вилаятрал хъун шагьрулий, Москвалий, ссантирин дагьсса, нирхиравун дагьссавилда бизнесгу къарайтуну бувкӀунда лаккун бай, му бигьа бакъасса пишалайзин, хасну ва директорнал даву хъинну жаваблу шинна дусса ва захӀматсса, тӀалав шиннал духъунисса, каширду суссукъусса школалин бай зана хьунда ина. Мунил ялав ци учиндассал кӀунгу бувра ина. КӀа на бакъуртал бусса школа бия хъинну ттунма ххирассия, школданийгу та чӀумал комсомольцы бусса замана бия, уже 9 классру секретарь комсомольской организации бикӀайссияна школданий, та чӀумал икӀайссия общественный, учительная ягу комсомолданий ту увкӀун, комсомолданул зузала хъунмасса школданий кайишлу шуйдуллай, ялана комсомолка буну хъунма хьуну 9 классрусса чӀумал му ттуйдир хьуну му даву хъинну ттунма ххирасса бикӀайва, кӀингу бувкӀун, шинай цалбикӀу бувкӀтари кӀа школа чӀалай дакӀцӀи, къакъулли ххан бикӀангу на цӀанатӀисса махъру, ну, пахрулун ягу, учинссар халкьуналгу агьмукун къа бикӀайссар куну ча. Тущава ци чӀавбан шайвав кӀа школданун тӀий. ХьхьичӀра куннасса гъумучиял школданул цӀа зана хьун дан хьунавав тӀисса умудрай чан бивкӀуна, тущава ци шайру халбан, тущавабан кӀа школданун. Халлилсса цӀа дурксса на дуклан бувххуний, иттул шал дуклай бивкӀун туял хьхьичӀбикӀу, махъбикӀу дурксса гӀурчӀангу дакӀний бикӀанниссар. Шилун бувкӀун гьанжилун институтрун буххан, дарс буслай экзамендалий бялачӀан бувну ци школа букку, Кумухская кувку, арза бувчӀинни чакуну, оценкагу бивхьуну, дарсрагу, экзамендалий къурталбанвагу къа бивтун гьан битайссия, мукунсса цӀа дикӀайссия гъумучиял школданий ту. Мукунбан хьунавав тӀисса умудрай бувкӀсиянагу, тущава шаймурбан цибан шайру тула ххирасса школданун. Пашман къавхьурав бучӀаври? Пашман къавхьунна. Да, захӀмат шай, гьакӀсса хъуннасса нагрузка, ответственность, ва ттуьнна ваксса давуласав хатти ва ххуйну къадар ча лажин лухӀушу дансса хьунссар тӀисса нигь дакъа цаму къа дикӀай, тӀи ва шинларгу кувгу, цину тула учительталгу бия, укун бигьанугу ларгунни, лагайссаччани кӀуллагу къархьуну шилларгунни тӀисса чӀумал нагу бивкӀра тӀий, ттунгу хъиннуччани ларгунни, ва кьинилув дусса кьунай мукьрассат диял хъахъанай, ттигу ца хъис чӀундирксанай, ттигу ца хъис чӀундирксанай, шин къуртал хьуннин вагу данчай буссия, тагу данчай буссия, чӀярусса пикрирду буссия, чӀярусса давуртту данчисса дуссия, кашиниялгу чӀундиял къархьуну дан къавхьусса чӀярусса ттигу, тихунмайсса школданул данчисса давуртту дурча. Кабавкьуну чӀяравминналгу тущала гӀагьал кӀа школданул учительтурахьгу барчалла хъунмасса учин хьунссар, цӀуну бувкӀсана, шагьрул шарагӀу къа бивкӀсса, тула чӀяравгу бавцӀуну хъинну хъунмасса кумакгу бувну, нава тӀи муних най бивкӀунни, мукунмийгу тущала къа бивкӀсанай, туща кӀиксса давугу дан. ЧӀяруссагу къа дув, ну дурмур нийтугу цӀа дан хьунссар, кӀа коллектив тула чӀярав кӀукун къа бувцӀсанай, конечно, кӀайгу дан туща къа хьунссия. Барчалла хъунмасса кӀаннахьгу учинчай бура, навагу укун поддержатьгу бувну, кьамулгу бувну, тущала гӀагьал учин хьунссар ца шаттирайнай, шаймур буллай бивкӀунни жул учительталгу. Инара цаму дарс дихьайссар, ят вувцун бакъарав ина вила дарс дишаври, ттигу дихьлай бурав, ягу? На дишайссар нара учитель физики. Физика гьакӀсса дишавивав цӀанагу, ну, гихунмай къакъулли кӀа даву ца чулуй дагьну уже кӀа учебный процесс тущала гӀадат хьуну навагу наладить шайхту дихьларчагу, ну, цалсса дарс дишинсса чӀун къа шай. Мунияту къа дишара. Унти ялуннанисса дуккорил шин, юбилейрал шин хъанайду хьувкун, зул ккуркисса шин дикӀанссар, юбилейрангу хас тувсса, ялунчӀисса дуккорил шинаву лахъахъунну му юбилей кӀицӀлаган хӀадурхунсса даражалий. Зу школа къуртал бувмун дащалсса хьуна бакьавурту дуллан дакӀнийгу букунссару, яла лавгсса учитель тувран хас тувсса мероприятиярдугу дан дакӀний букунссару, цукунсса бур зул пикрирду, умудуру. Ну, пикрирду бур ина тӀийкун ми жула школарду къуртал бувсса, список цал жура ххал бувну, ччай бур медалисты жула цину, цими школдани хъинну чӀявусса хьхьичӀва бикӀайссия. Самый первый выпускрава цучӀав ахъахьунссар, юбилейный выпуск. Ххал бувну 70-летиелин бивкӀ ми. Хъинну чӀявусса жула агьлу бур, ттунаккавкку кувхьуна бувкьу кугу учай, зул школданул счёт дакъассару, шаймур кумаг банну, чӀарав бацӀанну, бивкӀра ттула выпускники хьуна бувкьунна вакӀулсса мукун тӀийбуну, жул туршлизувира шин дусса, мунин хӀадуршинна дулланнин, жу счётгу тӀиртӀуну зун, цинаннангу баян бувну, цӀана уже байбишинну жу прям гьар ца шин ххал дуллай, цими выпускник уьйкӀун урив, миннава цу урив ми заранее пригласить бувну, хӀадуршинна шуй дан ччай буру. Яла гьашину дия объявить дурна жула республикалий год экологии. Мунин хас бувну жу, жул бусса цӀусса школа буллай гъумук рахтурша гӀурчӀансса. КӀа школдани жу гьашинусса выпускниктурах бувгьуссар, выпускниктурал жу кӀикку барду аллея памяти выпускников. Жул выпускниктуралгу миннал нитти буттал райондалул руководство бувкӀун, кӀикку бувгьусса мурхьру. Му юбилейрайгу букӀсса хъамал жу буру мурхьру бугьанчай шяраву, школданий буру, чув буру ххал бувну, тти му ххуйсса традиция дан ччай буру, кӀай гӀурчӀаяту байбивхьуну, ттиниятиммайгу аллея выпускников бикӀанниссар жул. Мунияту туршлизувира шин дайнигу, кӀин букӀсса цинув хъамал жу ччай буру мурхьру бугьан. Ххуйсса гӀадат хъин дайди хьуну хьунду. Тти цӀусса шинал хьунин цичӀа учинна ина лакрал райондалул нитти буттахъан дуклакки гӀурчӀан? Нитти буттал умудгу бур цала гӀурчӀру, дуккин бувну, лахьхьин бувну, халлилсса ийсантал бувну, ита бакьин ва захӀматсса чӀумал, чув бухьурчагу, шиккува бухьурчагу, хъунийсса шагьрурдайн гьарчагу, цала нитти буттал дикӀу жул учительтурал школданул, райондалул лажин кӀала шуй дансса гӀурчӀру хьуннав цала гӀурчӀаятӀисса. Муна мукунсса умуд бур, жула учай хӀакьину маршрут гьунти миллат. Мунияту учин ччай бура жул маршрутрая халлилсса миллат хьуннавти. Халлилсса миллат бицӀаннав, амин Аллагь. Тти цӀунилгу кӀура баян, юбилейрал шин хъанайду хьувкун, жу илчи газетгу, «Миллат» передачагу чӀарав бацӀанну му юбилейрал, умуд бур зул чулуха школа къуртал бувсса медалистал, хьхьичӀунсса инсантурал сияхӀ жу хьхьунгу дулдун, миндая миллатрах бусансса кумаг зуяту хьунссарди. ЦӀана жул буссар именно по муна му юбилейрин хӀадуршинна дан бувсса комитет школдани, микку почётный членыгу буссар, хъунийсса выпускники жула ца ххал бувну, чӀарав бацӀан шайсса, хӀурмат лавайсса, авторитет тусса ийсантал, му комитетращал жу гьар ца списки, гьар ца за хӀадур дуллай байбихьланнай буру вот сентябрь байбишайхту. Иншаллагь, зу хьхьунгу му гьар ца за жула дуллайсса даву зущал агьар дачин дарчай жунгу бигьа шуй дикӀанссар. Барчаллагь, учин ччай бура му уширав зу чӀарав бацӀлайти. Барчаллагь хъун басса, Хадижа Шамиловна, тӀайлаба цӀусса даркьусса шин хьунду, цӀусса дуккорил шин, хьхьичӀуннай шивурду чӀарусса, ххувшавурту чӀарусса шин хьунду, хьуна бакьланну тигу вищалгу, учительтуращалгу, школа къуртал бувсса дуклакки гӀурчӀащалгу. Зунгу хъун басса барчаллагь хьхьирасса вичӀиди хьулд, зущал бушав рехлу, ялугьланну цӀу-цӀусса хьуна бакьавурттахлу. Зугу барча буллай бура ялуннанисса цӀусса дуккорил шинащал, зул гӀурчӀан тӀайлаба цӀубандав, даркьусса дуккорил шин хьундав, Зул урчӀая миллатран лайикьсса, миллатран пахрулунсса наслу бизанну.